naman guys, magluluto tayo ng beef broccoli. Oh, di mo kaya. Ingredients, bawang sibuyas, oyster, yung beef, syempre, tsaka broccolis. Yung broccolis. Mabilis ang luto lang yan. Kasi anong oras na. Ngayon, mainit na yung kawals. Ay, mantika na. Lagyan ng mantika. Mainit na yung mantika. Lagay yung bawang sibuyas. Bawang sibuyas! Bawang sibuyas! Tapos yung beef. Yung nuang. Baka. Ayan, lalagyan na yung broccolis. Diba ang bilis? Kasi luto na yung baka. Iba energy! Imasan! Yan ang anin ko mamaya. Takpa! Ngayon, yarn, nalagay na yung oyster. Yan! Baka naman. Yan. Ito na. Kita nyo yan? Ubus yan mamaya.